Aplica Vaporub en tus pies para acabar con la tos de inmediato. El invierno viene acompañado de los resfriados, la tos, los dolores de garganta, el frío, etc. El problema está en que justo en esta época es en la que menos nos conviene estar malo, ya que hay comidas de empresa, cenas familiares, Navidad, fin de año, etc. Si por desgracia tú también has caído y ya tienes los primeros síntomas como son la tos y los mocos, enhorabuena, has entrado en el artículo correcto. Seguramente conocerás el famosísimo Vicks Vaporub y sabrás de sobra que ayuda a calmar la tos, pero lo que probablemente no sepas es que lo estás utilizando mal. La gran mayoría de personas aplica Vicks Vaporub en el pecho para aliviar los síntomas del resfriado y la gripe, sin tener en cuenta que con esta técnica los resultados que obtendrán son mucho mejores. Tienes que aplicar Vicks Vaporub en tus pies. Según afirman los defensores de este método, tienes que hacerlo antes de irte a dormir, ya que así notarás cómo los vapores de este ungüento alcanzan tu garganta y alivian el picor para que dejes de toser y puedas descansar. Pero, ¿funciona realmente? Aunque hay muchas personas que defienden este método, no hay evidencias científicas que lo avalen y confirmen si es efectivo o no. Pero lo cierto es que esta técnica no es nueva. De hecho, desde 2007 podemos ver diferentes artículos en internet que aseguran que aplicar esta pomada mentolada en los pies y ponerte calcetines encima justo antes de irte a dormir es el remedio perfecto para la tos. Además, afirman que es un método apto para niños pequeños. El psicoanalista Dr. Lynne Jordan, añade que este método puede funcionar en ciertas personas ya que aporta mucha relajación, pero asegura que si tu hijo lleva varios días con tos, no deberías confiar en que esta técnica funcione sino que deberías llevarle al médico. La tos puede ser un síntoma de una enfermedad más grave, por lo que lo mejor es que acudas al pediatra o a tu médico de cabecera. Comparte este interesante artículo con todos tus amigos.